This is our vision. Daily news brought to you by Rohingya Vision. Aijja budbar, 2 tarík Dhisembor 2015. Añí Carmin, Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóboror surkí. Pawar fargarái dibar babote NLD lidar adde President Thein Seingor boitók. Bangkok konfarensor babote injiniyar U Taheror intarviu. Hóboror kúlasa. NLD bútot ziti baade foóila bar pawar fargarái dibar babote aijja binna Aung San Suu Kyi adde President Thein Sein loi 45 minit boitók goijjé. Boitók híbar mazé decór kanuni kitafor babote honó mocora nógoré, lekin decór milmilotor babote mocora goijjé bóli President Thein Seingor torfóttu hotá hoibólla ejazot asé dé U Ye Htut ye ripotar ókkolore hoiyé. Mitin híbare Naypyidawt President ofisor mazé goijjé, zeçé NLD torfóttu aró oinno MP ókkol házir accíl. Yar baade duijja thaimot military general Min Aung Hlaing loi boitók goríbar accíl. Ek zagattú arek zagat aái zagói de manúic adde rifuji ókkolor babote boóut decór yunibasitir profesar ókkol házir ói Bangkokor Chulalongkorn Yunibasitir mazé konfarens uggúa goijjé, zibár mazé injiniyar U Taher ó házir accíl. Konfarens híbar mazé Rohingya ókkolor babote ki ki mocora soillé dé híinor uore injiniyar U Taheror intarviu. Salamu alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ji, Bangkokor mazé yar bútore konfarens óiye dé híba kiyór babote óiye dé ze, híbare hontará organaiz goijjé, ar híbar mazé hontokkar manúic ókkol házir accíl, zeçé one yó házir accíla? Ji, hían ekkána gorí hoóna ze. Toi Bangkokor konfarens zibá asé híba Chulalongkorn Yunibasiti ttú asé híba goijjé dé ze. Toi Chulalongkorn Yunibasiti ttú híba gorí baade Bangkokor oinno yunibasitir de asé dipartmentor profesor ókkol asé dé, ítara yó aiccé, ítara yó házir óiye. Ji. Japanor yunibasiti ttú aiccé, Laosor yunibasiti ttú aiccé, Filipinottú aiccé, Indiattú aiccé, Bangladecóttu aiccé, akademician ókkol eriya. Ji, ji. Baade oinno ASEANor de asé NGO ókkol asé, Thailandor governmentottú de asé, ítara Human Rights Commissionottú aiccé, Foreign Ministryttú aiccé, de asé Police Departmentottú aiccé. Ji. Te Bormattú añáre yó daikkí. Toi iín de asé eçe fa goijjé dé manúic. Ji, ji. Second question óiye dé, konfarens híbar mazé Rohingyar babote hon hon topikor uore discussion ókkol soillé ze? Eçe agenda diyan. Ekkán óilde migration and refugee ekkán agenda. Ar ekkán de asé software niliyóre keéngorí peace building goríbo, jinis iínore keéngorí resolution niyalaibó, hoódde ekkán agenda. Ji. Toi añí de asé eçe panel speaker hísabe accílam, hás goríyóre migration adde refugee iínor babote asé paperwork tulá óiye. Paperwork híbare de asé intersection of cutting edge theory loiyóre de asé mafiyóre dahá óiye. Ji. Hétolla bóliyóre añáre uggúa ze gomzin diye migration adde refugee hoódde híbare añí part tinnó forók goijjí. Ji. Uggúa migration, uggúa displacement, uggúa refugee. Tóile manúic migrant háre hoó, hon thaimor mazé migrate goré, tóile displacement hondilla thaimot ó, refugee hondilla thaimot bone. Iínor de asé pull factor ki, push factor ki, iín present goijjí deri diya. Ji, ji. Tóile héçe bútore íba daháibar somot mazé ASEANor perspective ottú hondilla asé, global perspective ottú hondilla asé, íbare de asé añárattú de asé database loiyóre dahá óiye, presentation gorá óiye. Ji. Gorí baade Bormalla bóliyóre hás gorí oinno ethnic koum ókkol kiyólla ítara zargói, hoódde jinis yíanoré yó de asé facts and figure loi daháiyi. Ji. Tóile Bormar Rohingya zibá asé íba, íba ki migrant né, íba niki displace óiye, ítara refugee status faiyé né no fa hoódde, íbare Rohingyare clear gorí dahá óiye, daháiyi ítara accept goijjé. Ji. Tóile eçe point óilde Bormar Rohingya ze kessú decóttu de asé baáre niyala zagói óiye, no zaibar agottú ítara iín beggún displace ói giyé goi. Nizor górottu de asé neeliyóre, nizor zagattú neeliyóre, zanoré de asé átot loiyóre doriyat foóñiccé goi. Hotún hálotor zoriya, hálot ki hoódde iín de asé hoó giyé. Ji. Hétolla bóli ítara migrant no, foila ítara displace óiye, baade toi refugee bone. Ji. Kiyólla hoilé migrant hoó de íba manúic ek zagattú ek zagat zagói de, nizor hálot de asé, hóraf onor zoriya, sifaiye gonnor zoriya, ar de asé oinno decór mazé egana gucce asé, ítara dol óibolla, better future tuwaibolla za de, íbare migrant buli hoó. Ji. Ruáingga hoó de íba héndilla hálotor zoriya ek zagattú ek zagat foóñsor gái de no. Ruáingga hoó de íba de asé dukkór zoriya, ítarattú decóttu niltomo no hoileyó, góttu niltomo no hoileyó, hodún hálotor zoriya ítarattú janoré forba no gorí neli zagói foré de hétolla buliyóre ítara first migrant no, ítara displace ói giyé goi de, sorbodor ói giyé de manúic, baade de asé ítara human trafficker under ot foijjé, baade oinno decót aiyóre foóñsce gái. Ji, ji. Point híanoré addíga rakíyore, ére de asé presentation gorí, tóile yíanoré keéngorí settle gora foré. Ze eggúa Ruáingga koum asé, íba displace kiyólla ór, ín hodún corot asé, corot híinoré deháiyi. Ji. Tóile corot híinoré keéngorí settle gorír. Baade ítara doriyat zai foóñsce goi, murat zai foóñsce goi, íbaré keéngorí settle gorír. Ar de asé ítara oinno decót ai foóñsce gái, refugee status no far, ham goríbolla mouka rasta no far, dabai goríbolla mouka no far. Íba keéngorí settle gorír, íbaré hone gora foribó. Íinoré target goríyore de asé, añára de asé presentation goijjí. Ji. Toi hén tube híin nal gorí faille be peace zai fare hoó de yíanoré de asé, addíga añára de asé mocora gorí, ére kessú de asé ham goríbolla faisala óiye, Thailand or government or torfóttu yó, oinno decór de asé representative torfóttu yó, keéngorí ham gora foribó de yíanoré. Ji, ji. Tóile manúic ókkol first hotá óilde displace ór. ASEAN or mazé yó displace ór, Middle East or mazé yó ór, Africa t ór. Tóile ére displacement de asé Africa ttu cúru gorí ASEAN foijjonto agagura ór. Héçe de asé kessú refugee status far, kessú refugee status no far. Ji. Tóile displace kiyólla ór híanoré zodi sailé, hodún decór mazé larái ór, hodún decór mazé de asé ek group ore ek group e de asé attack gorér, violence gorér, kiyór zoriya hoilé, hítarar de asé ethnicity zoriya, siyasi zoriya, hítarar dórmor zoriya, hítarar de asé citizenship or status zoriya. Ji, ji. Iínor zoriya maincóttu zodi decóttu niltomo no hoileyó, nizor jan basaibálla buliyóre decóttu neli zagói foré. Yíanolla buli displacement ó, baade refugee boni aiyé, bonibar cómot registration gorí no fare de hísabe, displace hísabe tái zagói, decór bútore yó oinno zagat ó. Ji, ji. Toi ar hodún manúic de asé decór bútore displace ó kiyólla hoilé, uggúa majority koume dórmo hísabe, nizor de asé koumor ethnicity hísabe, minority zetará asé ítararé zala. Zala de thaimor mazé leader ókkol asé, community leader asé, dórmor leader asé, political leader asé, government asé, ítara nizam mari táke. Ji. Héndilla hálotor mazé yó ítarattú de asé life security lla buliyóre, góttu decóttu niliyóre, sorbodor óiyore de asé, ítara displace ói zaa foré. Kessú maincé de asé register gorí fare de hísabe refugee status fa, kessú manúic doriyat mori zagói, kessú manúic murar bútore mori zagói, kessú manúic de asé ziyólor bútore tái zagói. Iínor zoriya de asé manúic displace ó hoó de second point. Ji, ji. Third point óilde kiyán hoilé, hodún hodún decór mazé government e kanun banaiyóre, uggúa koum asé híbar ethnicity zoriya, híbar dórmor zoriya, ar centrally control goríbolla power ore, property re save goríbolla buliyóre, ítararé de asé kanun banaiyóre zulum goré. Ji. Zulum híinoré sói no fare de hétolla buliyóre, nizor de asé janoré basaibálla, family janoré basaibálla, nizor de asé citizenship status ore basaibálla buliyóre, manúic héndilla hálotor mazé yó decóttu niliyóre sorbodor ói zagói foré de hétolla displacement ó. Ji, ji. Tóile héndilla hálotor mazé displacement ó de híinoré migrant buli hoi no fare, migrant hoi no fare de hétolla héndilla sorbodor ó de manúic híin aiyé de jañsore, border ore zodi deny goron mane ki, goilto no don mane ki, hítarar human right ore violate gore de hétolla, yián ekkán discrimination, international law mazé compute no gore. Ji, ji. Tóile hétolla international law mazé compute no gore, ze kessú manúic migrant no óiyore displace goríyore decóttu neli ai zagói foré, hítarar border ore ze decór mazé óibo ók, ze border ot óibo ók, hítararé stop gorí no fare, hítararé stop goron gán, hítarar right ore de asé cancel gorale ekku dilla de hétolla, safe ar de security de asé aró hóraf ói zagói. Yián international law mazé lakke no gore de hétolla, international community ttu de asé yiánore de asé in place goríyore hítararé rakka gori dibálla zimma asé. Ji. Ehónor thaimor mazé ASEAN or mazé de asé refugee crisis óiye, héçe bútore hás gorí Bormar refugee ókkol de asé crisis bicí, ze hon Borma, ze Borma aijjó de asé political de economic or mazé transition asé, full democracy r mazé no za. Héndilla ekkán Bormar dec, military kanun accíl de yá, social kanun accíl de yá, doti manúic ókkol de asé civil war or zoriya, zulum goronor zoriya niyaledde, mili mili manúic neli giyé goi. Ji. Ehón neli giyé de manúic ín Bormattú neli bade oinno decót foóñiccé de héçe, ítara kiyólla foóñiccé goi, ítarar de asé safe ar de security lla buli aá foijjé, mogor ze decór mazé foóñiccé, hé decór mazé ítara de asé illegal migrant hísabe de asé táa forer, kiyólla hoilé UNHCR or mazé refugee hísabe, status hísabe register goríbolla mouka no de hétalla. Ji. Tóile yiánoré settle goríbolla easy goré. Héçe bútore Bormar Rohingya koum de asé, 2.5 million fuijjon asé, beicca koum de asé Middle East ot, Pakistan, India, Bangladesh, ASEAN, Australia, EU, Americar mazé ai foóñiccé goi. Héçe association condition óilde ki, ASEAN or mazé endilla foóñsi bade Malaysia, Indonesia r mazé hodún de asé thiañ di no faronor zoriya koum hínoré de asé mass grave fuijjon de asé foóñiccé goi de hálot yián de asé, uán nize hoiyóre de asé, añí thot saden loi tim biya goi. Ji, ji. Tóile Bormar refugee, Bormar Rohingya, hás goríyore kiyólla niyeler en hoilé, hítararé mare dóre, hítarar góroré furai di féle de hétalla niyeler, hítarar gólibolla, hítarar decót táile business goríbolla chance nai de hétalla, yiánolla niyeli zar goi. Ji. Dui nombor córot óilde 2012 mazé Rohingyare attack gorí gór bari furai di, fara furai di féli bade, hítara IDP camp or mazé decór bútore de asé sorbodor óiye, camp ot táa fore, táa fore de camp, insán táa de camp no de hétalla buliyore, hítarattú niyeli zago forer. Ji. Ar héndilla táikke de time or mazé yó tin nombor hísabe humanitarian aid zin asé, ínoré block gorí raikké, dabai goríbolla mouka nai de hétalla yó tarattú niyeli zago forer. Ji. Ar héndilla de asé camp or mazé rakí bade oinno koum ethnic zin asé, ín loi milito no der, sira gorí raikké, segregation gorí raikké de hétalla yó hítarattú niyeli zago forer. Ji, ji. Ar ekkán hotá óilde asé, tara decór bútore, yá ki camp ot tákok, yá ki camp or baáre ók, Rohingya koumoré dórmo ar de, tarar ethnicity hísabe oinno koum beggúne hekarot gorer, hekarot goríbolla camping gorer, ínor zoriya ítarar de asé life or security safe nai de hétalla yó ítarattú niyeli zago forer. Ji. Ar ekkán jinis, Rohingya koumoré ek farattú ek farat, ek thónottú ek thónot zaito no der de hétalla yó tarattú niyeli zago forer. Ar ekkán jinis, Rohingya koumor citizenship zin asé, yiánoré hárile féille, hítarar document zin asé, ínoré hárile féille, zaga zobin zin asé, ínoré hárile féille, yá ínor zoriya yó de asé, hítarattú de asé decóttu niyeli zago forer, zanoré de asé risk rakíyore. Ji. Baade yó religious freedom ó nai, mosjid modorasa yó hón gorí no fare, ar de asé báñgi gile yó de asé maintenance gorí no fare, biya goitte yó ezazot loi gorá fore, duwa fuar uottú loi no fare, endilla hálot asé de hétalla yó tarattú niyeli zago forer. Ji. Hé durot no fura, Rohingyar fara gór zin asé, ínor oinno koumor áte hókumot gorai, hítararé raite aiyóre de asé check goré, check gorí bade zulum goré, ar de asé rape goré maiyafuaindóre, mone hoó de ítare dóre, ziyól de, ziyólor mazé amoto ítararé zulum goré, endilla hálotor zoriya yó Rohingya koum de asé niyeli zago forer, hétalla displace óiye de. Ji. Baade de asé nize baade Rohingya koum ókkol camp ot táile tók, town ot táile tók, gram ot táile tók, zeçé táibo tók, nizor zindigigán, nizor zangán basaibólla buliyóre, ham gozzo gorí háibolla mouka nai. Ar business goríbolla yó de asé ekkuwaiye nai. Ar de asé college or mazé fonná foribólla yó mouka nai. Ar ze ekkán camp ot táa fore manúic ín aijja foijjonto camp or mazé ítararé original zagar mazé resettle goríbolla yó mouka nai. Baade de asé Rohingyare vote dibolla yó de asé right ore hári loiye. Rohingya koume de asé election ot táibolla ziyán accíl yíanoré yó bon gorí diyé. Ji. Ar Rohingya koum decór bútore ar de baáre asé, ítarar information ore yó ek zagattú ek zagat zai no fare fán block gorí diyé. Ar Rohingya koum Bormat nai hoiyóre de asé inkar gorí diyé. Yíanolla buliyóre Rohingya koum de asé zanoré de asé risk loiyóre niyeli zago foredde, hétolla hítara displaced people, hítara migrant no. Ji, ji. Tóile hítara zetará displace óiyore decór bútore roiyé, tóile hítararé original zagar mazé dibolla Bormar government ehón citizenship loiyore roiyé. Ji. Tóile citizenship loiyore de asé link gorí raikké de hétolla, citizenship ibá clear óibolla buliyore, 82 citizenship ibáre international standard loi gorá foribó. Goríbolla de asé peñaicin beggúne, ASEAN country beggúne de asé ibáre de asé agenda banaiyore de asé, zetodin address no, etodin de asé ibáre somoi gorí zaibolla de asé ekkán faisala óiye. Ji. Zetará de asé doriyar mazé human trafficker átor mazé ai foóñiccé goi, murat foóñiccé goi, inor de asé sources óilde ki honnán hoilé, Bormar decór bútore zetará local authority asé, ítarar zoriya eddin cekor bútottu ítarare foóñsi fare de hétolla, local authority zin asé, ítara inor mazé pabon fede gorí de hétolla, first ítarare action luwa zouk hoódde yián Bormar government loi cooperate gorí sóiya goríbolla de asé faisala óiye. Ji. Tóile Bormar Rohingya ókkol ze kessú oinno decót aiyóre foóñser goi, hítarare deny no goríyore first hítarare de asé goilto don, goilto di baade hítarare de asé UNHCR under or maze register gorí refugee status don, di baade temporary hítarare de asé ham goríbolla de asé right ókkol don, dabai goríbolla de asé rasta ókkol de asé mouka gorí don, yiáno faisala óiye. Ji, ji. Tóile inde temporary, permanent hísabe hítara abar de asé decór maze aiyón. Decór maze aite diyan tinnan jinis asé. Ekkán jinis 2008 constitution ziba asé, iba zetodin amend no gore, baáre Rohingya koum appa uin zedún giyé goi in decót goli aite asan no óibo. Ji. Ar Rohingya koum appa uin ze kessú thaiyén de ókkol asé, beggúne de asé federal state tha de etolla buli ore. Federal state ore amake no goitte manúic in de asé abas wafes aite asan no. Ji. Inor fúañti fúañti ar de asé ze uggwá de asé lumiyu bada, inthauye kelle mui puane inor babote lumiyu kuija gore de de asé kanun sairgwá banaiye, inore piyatin goríbolla zorur. In decór bútore piyatin no óite manúic right of return, decór bútore amotto goli aite asan no de etolla buli ore. Héndilla time or maze kessú maincóre pull factor re bafiyore manúic decóttu neli no zagóban control goríyore hítarare honókkan thaitiya nainga maze doti permanent resettle gorí faille goron sa, halla eng hoile zattú decór bútore abar golibolla de asé mouka nai hítalla. Ji. Fottóm asé hoile decót golibolla mouka hín gora foribo, no reng hoile de asé, híba block óiye hoile, mane resettle uggwá goribolla faisala óiye de. Ji, ji. Toi héçe goribar somot de government ottu ki zimma lowa foribo, international community ki zimma lowa foribo, Rohingya ttu ki gora foribo, hodin step by step faisala óiye de. Ji. Iba óilde hás gorí academician, beñaci ókkolor de asé asíya we, baade authorities, ana paya fuesi, itarár loi miliyore, ar diga manúic kiyólla displace ór, Rohingya pawing, oinno manúicor dua, ibar root cause ki, héntu ibare dóri, harata gora foribo, tar loi approach goríyore, fottóm asé manúic displace no óibolla. Agor se displace ói giye hoile ibare refugee status faibolla. Ji. Zetará uiththíl ítara zimma loiyóre ze ziya faróttu gorá foré hétara híyanottu goríbolla buliyóre action plan niyalaiyóre de asé meeting ore hótom gorí diyé, íbare document goijjé, Chulalongkor University ttu ki ki goríbo de, hone hone ki hoiyé de, inor babote, te yó in de asé kitab ó niyalaiyé, héçe yó detail asé zuwa. Ji, ahéri sual óilde ze, Barisha furai baade yar bútore aró hodún manúic bút loi Malaysiar uzu aibolla nalodde héndilla hóbor faa za ze. Toi híyanolla hás gorí decór bútore asé de báiyain de bóinaindóre one ki hoitó só ze? Ehón conference or maze añára pull ar de push factor hoiyí, ér bútore hotá híyan sinza goijjí de ér bútore asé, beñaci ókkole, asíl de ana paya fuesi ókkole, Rohingyare sáñra dile, Rohingya ókkol de asé decóttu neli ai zaibo, ítara dukkót de hétolla. Yíanor zoriya de asé faida no dibo, hétolla buliyóre sáñra diya hoddé yían de asé confidential rakiyóre pull factor no fan. Manúic decór bútore táa foribó hoddé yían ar diga push factor ówa foribó. Héndilla ekkán faisala óiye. Ji. Tóile añáttu Rohingya báiyaindóre hoitó mone hoddé, añárattu ze kessú right accíl, right de beggún cancel ói giyé goi. Hár zoriya cancel óiye hoilé yar agottú government accíl de híbaye systematic kanun banaiyóre zulum goijjé de yíanor zani añárar right hári giyé. Ji. Ehónor time maze 2015 baade election óiye, ze eggúa añárar right ore de asé hári loi de government híba honó ehón government or híbar átor maze ar power no óibo, ar uggúa noiya government ói aibó. Ji. Uggúa noiya government ói aibó, ibar zoriya, ibar átor maze automatic añárattu de asé right lagedde hín de asé boni no aileyó, añára kucíc goríbolla, añárattu hári giyé de right hín loibolla, añárar citizenship right ore loibolla, añárar right of voting ore loibolla, añárar ethnic right ore loibolla, añárar de asé election running right ore loibolla, añárattu ham goríbolla mouka óibo, chance óibo. Ji. Hétolla buliyóre, añára zodi decóttu neli zaigói, añárar right in de asé hálla lowa foribó, hone loibó de. Hétolla question ói giyé de hétolla Rohingya hoddé yían zobin loi taalukot, Arkanor meçi loi taalukot de hétolla buliyóre, ze ekkán tuáñr de asé ethnic right asé, full citizenship right asé, yíanore de asé añára hóram maiyóre, dáiyore, decóttu neli zaiyóre, zaiyóre no faiyúm. Ji, ji. Hétolla buliyóre nizolla óite, nizor family-lla óite, nizor generation-olla óite, añárar dase ethnic right, añárar full citizenship right. Ji. Inore luwa forer hoile right hodiyan hóram maiyóre loi no fare de hétolla, no fa de hétolla, ham goríyore, mehénnot goríyore luwa fore de hétolla buliyóre, añár torfóttu aró soilde, meherbani gorí Ruáingga báiyain ókkol, tuáñra dec sáriyoré dase neeli no zaiyó goi, ze meçir mazé asár háiyo, hé meçir mazé tíyaiyóre, nizolla, nizor koumolla, nizor generationolla, Ruáingga communitylla decór bútore táiyoré, añárar rightolla, zendilla kanunor bútore asé, héndilla kanun loi, ar zendilla mouka, héndilla mouka loiyóre, fight goríyoré, añárar guañrattú luwa foribó, onoráre no zaibólla aros gorí zair. Ji. Héndilla loibólla buliyóre, añárattú tuáñgan bicí addíga, onorá dase zonor mazé nize be nuksan ói zaibói, nize nuksan no óibolla, nizor family nuksan no óibolla, decór bútore tái baade, añárar right ore, apiyónle óiya idde yíanottú loibólla buliyóre, táiyore kucíc goríba buli acá gorí, aros gorí. Ji, ji. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iín óiye de Ar Visionor hóbor. Follow us for more updates.